ti di chu mem. Nang tha le tha lou di chu kasei lou pi chu. Hilou kati chu passenger katha chai jou phat le na. Na in gap jeh a passenger thu nasei sei ham. Churachandpur nahung lhun le, kahung lhung tai tia Kailun chu asei le, Kailun gala ta ve ta. Achuba, U Kailun kong nom kasei ta chu, ajou a chu. Ajou a nasei lou, ahung lhun pet a chu nasei sah di chu la. Hilou, kasei chu na ho. Passenger katha chai phat le na, van hi kahop jiu ahi chu keiho hin. Na in gap pi a kasei ham, ipi pao a kahou ding nahim. Ahung lhun a chu, Lamka ahung lhun a chu, atha di kasei hilou pi chu. Ama in kahung lhung tai ati di bou chu. Ati chu passenger katha jou teng u le, mi, thil ho chu kakol pan jiu ve kati chu me. Passenger ho atha jou phat ipi kol ngai ham, ahung lhun lhun phat teng le kol le kichai chu la chi chu ipi ham kati. Hello, ati phone, chu, phone ati number passenger kitha jou lou le mi kikol thei poi tina um am kati chu la. Ama koma sei lou ong, SP pa ahi ti lou ong. Achuba. Ati le ipi la ipi nahi sam. U Kailun koma kasei hi chu ken. Jing le lockup sunga kakoi ding nahi sa na vet ta. Hoilai ta chu nalunghan pia chapa ke. Ipi lunghan nasei ngam nalai am. Kamoi ti le moi kiti ta. Thil nakibol sah u le jan hi a pat a Kailun asei hilou ham. SP pa hin thil gangtah in bol in ati hilou ham. Achuba o, he o, nasei chu. Achuba, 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 ahung lhun phat teng le asei di chu la. Naho, passenger kitha lou hilou chu. Lamka nahung lhun phat teng le, hoilai ham nahung lhun phat teng le, na phone a nasei di chu la. Nakikin no le hung kilai nati di chun. Naho passenger kitha lou chu, keiho lena dena um lou pi chu. Hello kati chu na ho, nagel khel kha lou kati chu, passenger katha chai jou phat u le, van ho hi, aban ban a, lekha ta ta, pon ve ta ta, ipi ta ta, number hi aban ban kakol u, aban ban kape jiu hi chu. Nang kitha tha, keiho rule a kache lou piu chu. Naho rule chu keiho a dinga hilou pi chu, nahet nam. Nang koma sei lou ong Kailun SP pa ahi ti lou ong. Nei noise u ham. Ha? Ati na chu kinoise man lou, athu chu na. Nei noise ham. Jail a kahop ding ham. Ha? Kate, chi lom lom chun keiho ko te ho, na hom chu. Na thusei chu, thu nasei phat teng le themkhat gel tang. Jan hi a kisei chu Kailun SP pa ahi ti le agang hinte ti chu nahet them lou ham kati chu. Ipi brain nanei ham, nahi ti jeh uva chu mem. Rickshaw natol uva, khat natol chu. Lekha nathep lou jeh uva. Chu tabang nanei lou jeh uva. Mi SP pa ahi ti chu ati le thukin hinte ti chu nahet thei lou ham kati chu. SP pa jong, SP thil jong chu naho sepai ho tabang ta nei gel u ham. Ha? Athu, akin um inte, SP pa hile phone kibol hen ti chu nasei thei ham. Chi brain jong chu nanei lou ham. Nahi ti jeh uva, nahi ti u hi me. Henge, kau Kailun chu na kei ton. Tin pen sei nang tin sei ta to ta Kailun ahung la ding, ahung la ding, ahung tha di chu. Naho um le um lou ding khat um lou chu. Kuki Zomi imacha jong um talou pi chu. Nahung le ta chu. Kilapna dut ho hi ta. Ahung lhun lhun a chu Kangpokpi a ahung lhun a pung 7 a hung kipat doh lou ham. Lai ahung lhun a chu pung 2 dung le hung kikhat ta ve ta. Jou jou chu sei ta lai, Kangpokpi a pat a lai chan a dakal 7 ham chu kichi chu. Kahet mo lou pi chu. Kilepna di chu nol hi ta. Aban teng le Kailun jan hi SP pa ahi ti chu ajeh um hi ti chu. Kailun a hilou ahi ti chu nahet u chu. SP pa a lin a lal ho ahile thil um le agang um hinte ti chu nahet thei lou ham. Chi brain jong chu nanei lou ham. Nahi ti lou, nahi ti diam. Tia chu driver ho, I mean, cha hiti chu nahiu chu. Lekha them in nalhuh kichim le, officer hi ve tau chu. Henge. Tua chu nabol lou di, Kailun nakou di, Kailun ahung lah ding. Ama mo chu. Tua chu na in uva pat a Kailun ahung lah ding, ahung tha di chu. Henge, kau Kailun. Ahung tha lou le jing le ama suspend chi di chu ana bet. Kau Kailun koma in sei nge.